çalıştı. Anam yaptı vallahi. Helal olsun Davut Usta'ya. Yahu bu kadar basitti de niye bizi inletti koca bayram? Eline mi yapışırdı beyefendinin? Bakamazmış bayramda böyle işlere. Çalışmıyormuş. Yazık yazık. Kalp hastası olduk sayelerinde. Sus sen bakayım. Bugün hastanede şu kontrollerimi yaptırayım geleyim. Lanet olsun. Bırakacağım apartmanı da yöneticiliği de. Bırak vallahi. Değmez bu pisliklere. Sana can lazım. Ha, tabii canım. Ölecek miyim? Apartmanı batsın. Hah. Bir araba bulalım. Şükrü Bey gitti mi? Yo burada. Alır mı bizi acaba arabasını? Almaz mı? Asil adam o asil. He. Asil. Boğazlıyor da az kalsın onların yüzünden haydut. Yapıldı mı asansör? Yaptılar efendim yaptılar. Bir şey yokmuş demek. 10 milyon istiyordu bizden sahtekarlar. Oh, asansörle çıkarırız anneciğim Sevim hanımlara. Çıkarırız efendim çıkarırız. Hemen hazırlanalım da Şükrü Bey henüz çıkmamış. Buyurun. Nasıl yaptık ama amcacığım? Tak tak. Elinize sağlık. Helal olsun vallahi. Guten Morgen Bahçık'cığım. Teyzeciğim gördün mü asansörü? Aferin. Teşekkür ederim öpeyim. Al. Aa, Rahat dur. Evladım konuşuyoruz şurada. Buna mı 10 milyon istedi o ahlaksızlar gözüm? Hıh, kayışı çıkmış. Ne bilelim efendim. Siz de zahmet edip bir bakmadınız. Motor yanmış dediler. Allah kahretsin o sahtekarları inşallah. Hasta ettiler kocamı. Üzülme teyzeciğim. Biz buradayız bir telefon. Al. Biz konuşuyoruz burada Dumkov. Kesmesene sözlerini tertip. Konuşuyorlar. Aa. Sus sensin Dumkov edepsiz. Baba bak ne diyor. Yalan mı? Hadi yürü. Hadi efendim müsaadenizle. Ha efendim borcumuzu ödemedik. Ne borcu gözüm? Parça takmadık bir şey yapmadık. Aman efendim olur mu? Hiç olmazsa bir siftah. O zaman ver bir 500 çocuğa. Derhal efendim. Cafer unutturma bana bunu. Baş üstüne. Ayla Hanım siz de bir yandan hazırlansanız. Tamam efendim duyduk. Teyzeciğim giyin güzel güzel öyle. Nereye bakıyorsun evladım al şu parayı. Teşekkür etsene Sabri Bey amcana. Amcacığım teşekkür ederim. Çok makbule geçti bayram ertesi. Yolsuz kalmıştık. Yürü hadi yürü. İşimiz var. Amcacığım çüz. Buyurun. Çüz evladım çüz. Evladım al orgunu derslerime gel ara sıra. Biraz daha para kazanayım geleceğim amcacığım. Orkestradaki arkadaşlarımı da öpüyorum. Önüne bak önüne Dumkov düşeceksin. Hop usta. Yapıldı mı asansör? Yaptık gözüm yaptık. Ha. Sabri Beyler büyük hanımı bize bırakacaklar çünkü. Merdivenlerden çıkamaz. Bizden kaçar mı amca? Baban konuşuyor burada Dumkov. 6 kere 8. Aa baba geç bunları geç. Davut? Aa, gidiyor musunuz? Gidiyoruz anneciğim. Asansörü tamir ettik. Sabri Bey amcam da 500 bin lira verdi. Bana sordu. Konuşma. Kim Davut? Ne oldu Ulviye? Aşk olsun. Gidiyorsunuz da bir haber vermek yok. İnsan Allah'a ısmarladık demez mi Davut? Hadi Allah'a ısmarladık. Kusura bakma kafam karışık. Anneciğim çüz. Çüz yavrum. Küs yok. Küs yok. Allah'a ısmarladık güle güle. O kadar. Burası Türkiye. Yürü. Hayırlı işler. Bu adamda bir şey var. Hangi adamda efendim? Sabri Bey, Sabri Bey. İkide bir kalbim kalbim. Gidici bu gidici. Aman efendim Allah göstermesin. Var bir şey var. Bak yine hastaneye kontrole gidiyor. Bizim bir Hayri abi vardı benzetmek gibi olmasın. Böyle ayağıyla gitti. Hastane kapısında kaldı. Neler söylüyorsunuz Cemil Bey? Allah düşmanımızın başına vermesin. Sapıttı mı bu? Bak bana. Hastanede de yattım. Alkolü de bıraktım. Kendi irademle. Çelik gibi döndüm. Dönerim. Benim adım Cemil.